Okay, natanggalin natin. Shh! Ba't kasi dinikit-dikit mo dyan? Ha? Sige, tanggalin mo. Kaya mo yan. Alam mong mabalahibo ka. Sige, dandahan lang anak. Matapang yung bebe ni mama. Dali na, dali na. Sige na. Dali na. Dandahan mo lang. Sige pa. Kunti na lang. Sige na, dali na. Huwag ka umiyak. Kasalanan mo yan eh. Ginawa mo namang wax yan. Kaya mo yan. Dali na. Bisa mo na. Ako na magtatanggal. Si mama na. Paladan!